Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol taqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinxa pä anatäwinakaw utjawayi. Wilstermann tamaxa 2 gol 1-ruwa Royal Pari tamar atipawayi. Nayrir golaxa Royal Pari tamatakiw purinxa. Kunatix José Eric Correa jupaw 43-ar gol uchantanxa. Ukampitusa Santiago Echeverría jupaw 47-nakat kimsa k'athamp yatipatar Wilstermann tamatak gol uchantanxa. Ukat payir pachanxa Willy Barbosa jupaw 54-ar payir gol Wilstermann tamatak uchantanxa. Ukhamasinxa Wilstermann tamax 20 puntunisaxa 18 chaqankiwa. Ukat Royal Pari tamaxa 14 puntunisaxa 15 chaqankiwa. Ukat Oriente Petrolero tamaxa 2 gol 1-ruwa Aurora tamar atipt'awayi. Nayrir golaxa Oriente Petrolero tamatakiw purinxa. Kunatixa Sánchez jupaw 11-ar penalat gol uchantanxa. Ukampirusa Maigua jupaw 32-ar Aurora tamatak gol uchantarakinxa. Payir pachanxa Correa jupaw 85-ar payir gol Oriente Petrolero tamatak uchxarakinxa. Ukhamasinxa Oriente Petrolero tamaxa 24 puntunisaxa suxtir chaqankiwa. Ukat Aurora tamaxa 21 puntunisaxa 7 chaqankiwa. Jichhürutakix mä anatäwikiw utji. 7 arumpacharuw qalltani. Universitario de Vinto tamaxa Independiente Petrolero tamampiwa Estadio Félix Capriles tuqin anataskani. Jichhärmax Copa Libertadores yant'äwinxa semifinales anatäwiw utji. Niyasa 8 arum chikataniruw qalltani. Kunatixa Palmeiras tamaxa Atlético Paranaense tamampiwa Estadio Allianz Parque tuqin anataskani. Jichha jayp'ux Europa tuqinx Champions League yant'äwiw qalltani. Ukhamasinxa walja tamanakaw anatapxani. Niyasa chika urut 45 k'athanakaruw anatäwinakax qallantani. Kunatix E tamanxa Dinamo Zagreb tamaxa Chelsea tamampiw anataskani. Ukat pachpa tamanxa 3 jayp'uruxa RB Salzburg tamaxa Milan tamampirakiw anatani. G tamanxa chika urut 45 k'athanakarurakiw anatäwix qalltani. Kunatixa Borussia Dortmund tamaxa Copenhague tamampiw anatani. Ukat 3 jayp'uruxa Sevilla tamaxa Manchester City tamampiw anataskani. F taypin tamankirinakaxa 3 jayp'uruw anatapxani. Niyasa Celtic tamaxa Real Madrid tamampiw anatani. Ukat RB Leipzig tamaxa Shakhtar Donetsk tamampiw anataskarakini. H taypin tamankirinakaxa ukhamarakiw pachpa pachar anatapxani. Niyasa PSG tamaxa Juventus tamampiw anataskani. Ukat Benfica tamaxa Maccabi Haifa tamampirakiw anatani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.